L'heure du berger. C'est l'heure enchanteresse où, dans l'ombre, Diane, versant au sein des bois son plus tendre rayon, en secret, vient poser son baiser diaphane sur les lèvres en fleurs du bel Endymion. Sur son orbe d'argent s'élevant par degrés, la lune s'avançait dans l'espace éthéré. Au golfe céramique, empli d'or et d'opale, elle laissait flotter sa robe virginale. Et les astres, en cœur dans le bleu firmament, penchaient pour se mirer leur front de diamants. La nuit régnait sereine et tiède et parfumée. Au loin, d'arbres en fleurs, la plage était semée. La vague en murmurant sous un souffle léger, qu'embaumait le jasmin, la rose et l'oranger, se gonflait, s'abaissait et remontait encore, comme un sein jeune et chaste où l'amour vient d'éclore. Au doux frémissement de l'onde et des zéphyrs, les feuillages émus mêlaient leurs frais soupirs. Voluptueux accord, ineffable harmonie, qu'exhale en respirant la nature endormie, alors que de parfums d'extase enivrés, repose dans ses bras le printemps adoré. De son parvis d'azur, candide et solitaire, versant brumé d'or sa suave lumière, la déesse des nuits, Diane aux blancs cheveux, vit un jeune pasteur couché près des flots bleus. Ah, comme il était beau le berger de Carie, bercé au bord des mers sa tendre rêverie, comme languissamment sur son bras incliné, s'appuyait son front pur de pudeur couronné. Son œil, demi-voilé sous sa paupière humide, brillait comme une étoile au sein d'une eau limpide. Sur son teint respirait, en sa suavité, première fleur d'amour, la chaste puberté. La brise caressait sa chevelure noire, et soudain, de ses dents étincela l'ivoire, quand sa bouche s'ouvrit pour exhaler ses mots, mariant leur douceur au murmure des flots. Oh nuit, nuit du printemps, quelle volupté pure, votre souffle embaumé répand sur la nature, l'air chargé de parfums, de langueur et d'amour, m'oppresse, me ranime et m'abat tour à tour. Il apaise et nourrit cette flamme inconnue, dont la secrète ardeur me fait vivre et me tue, et qui n'a d'autre objet que cet être idéal, en mon cœur embrasé, si doux et si fatal. Les fleurs, les vents, les bois, la voix de Philomèle, qui chante avec la brise, s'éteint avec elle, le bruit vague de l'onde à mes pieds soupirant, les astres, fleurs des nuits, dont l'écho expirant, pâlit devant Phébé dans un ciel sans nuages, tout rêvait à mes sens et la voix et l'image, de ce rêve adoré de mon cœur délirant. Ainsi parla l'Éphèbe, et sa voix incertaine, s'éteignant par degrés, au vent ne jeta plus que quelques mots sans suite et des soupirs confus. Puis, ainsi que fléchit le feuillage d'un chêne, où s'abat de la nuit l'oiseau mystérieux,
il pencha sur son bras ses longs cheveux d'ébène, et le divin sommeil vint lui fermer les yeux. Des accents du pasteur, envolés vers la nuit, ô Diane, en secret votre âme fut émue. Vos regards traversant l'immensité des cieux, la voyant endormie, mais en proie au vain songe, dont l'ardente jeunesse et l'amour, à ses yeux, présentaient tour à tour les séduisants mensonges. Et soudain, détaché de votre front vermeil, qui dans l'ombre s'incline aux chastes lys pareils, un rayon doucement vient mourir sur la lèvre du bel adolescent dont l'amoureuse fièvre redouble ce toucher qui cause son réveil. Ah, combien son cœur bat, sa bouche encore brûlante charge le vent des nuits de soupirs embrasés. Égaré, hors de lui, son âme défaillante, à peine vit en aide à ses sens abusés. Non, ce n'est point, dit-il, une vaine chimère. J'ai senti son haleine effleurer mes cheveux. J'ai senti son regard caresser ma paupière, comme pour y verser sa divine lumière. Et, papillon du ciel, sa lèvre, en longs adieux, à ma bouche, a laissé l'empreinte de ses feux. Et son oreille avide, à tous les vents tendus, croit ouïr frissonner dans la pénombre émue le tremblement furtif de pas mystérieux. De Diane portant la couronne étoilée, le nuage d'argent tout à coup s'est voilé. Déesse, avez-vous craint que l'amoureux pasteur, vous voyant dans les cieux rugissante et plus belle, ne reconnût en vous l'adorable immortel, dont le divin baiser lui consume le cœur? Mais, ô reine des nuits, dont la pure lumière est faite pour charmer les pleurs des malheureux, vous ne laisserez point le berger solitaire exhaler son amour en soupirs douloureux. Voyez ses beaux cheveux épars sur son épaule, aux blancheurs de son cou mêlant leurs noirs anneaux, comme on voit les rameaux et l'ombrage du saule effleurer mollement l'albâtre des tombeaux. Voyez ses yeux si purs sous un voile de larmes, redemander encore ce trésor plein de charme, ce rêve qui l'enivre, hélas, et qui le fuit. Rendez-lui ce doux bien et ce bonheur suprême, déesse, et que son cœur puisse voir le ciel même, lui sourire à travers les songes de la nuit. Le pasteur s'éveilla quand, du jour et du monde, les premiers feux de l'aube annoncèrent le Dieu, et ses beaux yeux, remplis d'une langueur profonde, virent à l'Occident la lune près de l'onde. Dans un dernier rayon, tendre comme un aveu, tout frémissant d'amour, semblait lui dire « Adieu ». Et dès lors, on ne sut par quel heureux mystère, sa voix n'exhala plus de plaintes solitaires. Mais son cœur ne battait que d'un joyeux espoir, quand les fuites du jour laissaient la mer plus brune, le bord parfumé le revit chaque soir, rêver et s'endormir au doux clair de la lune.